Rástvö verður í hátíðarskapi jólin. Við verðum með beina útsendingu frá litlu jólum Björgvins Halldórssonar í Bæjarbíó í Hafnarfirði. Bergson og Blöndal fá til sín góða gesti. Og Guðni Már kemur okkur í jólaskap. Við höldum upp á jólin með bíklunum. Og förum yfir 20 ára feril Emilíönu Torrini. Freyr Eyjálsson spáir í gott og illt. Og við förum í hljómahöllina í Reykjanesbæ á jólatónleika með KKLN. Þetta og margt, margt fleira á Rástvö hátíðarnar. Nánar upplýsingar á rúf.is. Rástvö, fyrst og fremst með ykkur jólin.